Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранакан чаплӑ картинӑсем юрӑхсӑра тухма пултараҫҫӗ. Пӗр ӗҫе реставрацилеме сахалтан та 1 миллион тенкӗ кирлӗ. Музейӗн вара укҫа ҫук. Шел те, шедеврсем те ватӑлаҫҫӗ, вӑхӑт никама та хӗрхенмест. Ку вӑл ӳнер искусствине те пырса тивет. Реставраци тумасан чаплӑ картинӑна нимӗнле майпа та упраса хӑварма май ҫук. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче акӑ пӗтӗм тӗнчипе паллӑ художниксен тӗрлӗ вӑхӑтри ӗҫӗсем упранаҫҫӗ. Картинӑсенчен чылайӑшӗ кунта ӗмӗрлӗх вырӑн тупнӑ. Ҫав шутра Алексей Ко ӗҫӗсем те. Хӑшӗ-пӗрисене 100 ҫул каяллах ӳкернӗ. Ҫавӑнпа вӑхӑт иртсен вӗсем юрӑхсӑра тухма пултараҫҫӗ. Вӗсем нумай ишӗлеҫҫӗ. Вӗсем пир ҫине тунӑ вӗт-ха. Сӑррисем ишӗлеҫҫӗ, тухса ӳкеҫҫӗ, хӑйпӑнаҫҫӗ. Вӗсене реставрацилеме. Анчах та музейӗн укҫи ҫук. Мӗн тесен кашни дециметр, кашни сантиметра реставрацилеме питӗ нумай укҫа килет. Пин тенкӗ яхӑн сахалран та. Ӳнерҫӗн пурнӑҫӗ вӗт-ха вӑл питӗ пуян пурнӑҫ мар вӗт-ха вӑл. Тата студент пулнӑ чухне, вӗрентекен чухне пирӗ ҫитмест, сӑрисем ҫитмеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, Алексей Афанасьевич Кокель пӗр енне те ӳкерет, тепӗр енне те ӳкерет. Пӗрле пӗр енне пӗр техникӑпа ӳкернӗ, тепӗр пӗр техникӑпа ӳкернӗ. Вӗсене реставрацилеме питӗ хӗн. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре картинӑсене реставраци тума вӗрентекен вӗренӳ учрежденийӗсем нумай мар. Чӑваш Енре пӗрре те ҫук. Ку енӗпе пӗлӳ илнӗ специалистсем Мускавра тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем патне ҫитме вара пӗрре те ҫӑмӑл мар. Хальхи вӑхӑтра ВХНРЦ Грабаря теҫҫӗ, хӑйне евӗрлӗ реставрациллӗ центр Мускавра вӑл чи паллӑ центрсемпе. Унта халь вӑл ҫунса кайнӑ. Питӗ унта йывӑр халь вӑхӑчӗ. Тата ҫак сӑр ӳнерне реставрацилеме питӗ нумай музейсем хутшӑнасшӑн. Мӗншӗн нумайӑшӗн ӗҫӗсем музейсенче реставрацилемелле. Вӗсен планне кӗме питӗ хӗн. Вот, калӑпӑр, эпир кӗтӗмӗр, вот 2 ҫул хушши кӗтӗмӗр, анчах кӗтӗмӗр мӗнпе? Пирӗн скульптура пур, вот чиркӳсенче ӗлӗкхи скульптурӑсем пулнӑ, ҫавсене, ҫав япаласене реставрацилеме кӗтӗмӗр. Анчах живопись енӗпе, калӑпӑр, йӗр ӳнер, графика енӗпе питӗ хӗн. Мӗншӗн тесен нумай-нумай музейсем ҫав реставрацилемеллесем питӗ ыйтаҫҫӗ. Чӗре те ҫитмест пурне те, укҫи те ҫитмест, паллах ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранакан чылай картинӑна ҫӗнетмелле. Унсӑрӑн вӗсене пулас ӑрусем валли нимӗнле майпа та упраса хӑварма май ҫук. Хӑшӗ-пӗрине реставрацилеме пулӑшнӑшӑн Георгий Исаев Чӑваш Раҫҫей Украина культура проекчӗсен координаторне Владимир Васильев профессора тав тӑвать. Вӑл тӑрӑшнипе Харьков патшалӑх дизайнпа искусствӑсен академийӗн живопиҫ кафедрин студенчӗсем ятарласа Шупашкара килнӗ. Вӗсем чылай картинӑна тӳлевсӗрех йӗркене кӗртнӗ. Унти студентсем ятарласа пин пата кайса килчӗҫ. 2 хут, 3 хут, 4 хут килчӗҫ кунта. Нумайӑшсене пӗр 10 ытла яхӑн ӗҫе вӗсем реставрацилерӗҫ. Укҫасӑр. Пире туса пачӗ пысӑк ӗҫе. Ӳнер музейӗ малашне те Украина университечӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн. Анчах ку ҫителӗксӗр. Патшалӑх пулӑшсан ҫеҫ мӗнпур картинӑна упраса хӑварма май пур. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.